Dadaal daw nga panagrik na tayo kakabsathan nga umdas ti panawen tayo, gaputi kaado, dagiti responsibilidad, dagiti sangwen, tamingen, ken mairaman pay nga dumagdeg dagiti pakaburiburan, nga isudat mangibus ti tiyempo, manguyos iti pigsa tayo, mangpakapoy, ket feeling tayo aglabas ti makalawas, nga kasman lang saan nga nabunga iti biag tayo. Dayjay kadi iti pasamak mo iti daduma nga gundaway. As if naglabas ti makalawas, nabambannog ka, agkapkapoy kan, madagdagsenan ka, kat feeling mo, kaslaawan nagbungaan na iti amin nga efforts mo. Parang survival mode laeng. Masansan kakabsat nga, awan ti mailaan nga oras, tapno matungpal tayo, dagiti pagayatan ti apo kun panggep na ti biag tayo. Atakanan mo ten ti trabaho. Dagdagan na nga madagsanan tirik na tayo gapu kadagiti kumikom ken panagagawa maipaay iti panagbiag tayo. So iti saludsod iti daytoy nga malem. Kasano tayo nga madaan iti balaygi nga mangipatungpal iti Matthew 6:33. Da iti bigat kakabsat ket na i-challenge kada tayo nga masapol pagbalinen tayo nga aim ken panggep tayo nga anak ti Apo nga iti trabaho na datayo kumana usar na bunga, maingal, ken agbalin nga pakipakinabang. Kakabsat mo ti Apo ti kadwa tayo, ket si bibigbig ta iti dayjay. Sa laeng nga itinaldaw nga panagbiag tayo, no diket iti panagserbi tayo kingkwana, sigurado, awan dua-dua, nga nainbaligyan ti panangipatungpal tayo, dagiti plano, ken panggep na iti biag tayo. Those who have made the greatest impact for God's kingdom have at least one common trait with the Lord Jesus Christ. And they were men and women of prayer. Amin nga makita yu tinasantuan nga surat, who made a big impact iti trabaho, iti agenda ni Apo Diyos. Were not people who were the most smart or the most intelligent. Not many noble, kung nanangar ti Bible, did God call. But they were at the most and at the least, men and women of prayer. Apay ngamin kakabsat nga masapol nga iti inaldaw nga panagbiag tayo, dahiti kararag iti dapat nga asog tayo. Iso ti kasla panagangangas tayo in the physical realm of our body, kastamet iti kararwa tayo. There are 6 things that I would like to remind you of this afternoon. Number 1, because it provides timely direction. Ti panagkararag kakabsat, itunda na tayo, ken urnusan na digiti panunot tayo, tapnon ti Apo i-impart na, ken i-impress na, dagiti desisyon ken direction, nga isu ti kasapulan tayo nga maamuan. Timely direction. Right direction. In emergencies, prayer can give us clear guidance and will eliminate confusions in our mind. Ikatan nakakabsat, digiti kaslag karkarutret, nga mangriribok iti pampanunot tayo nga pagkarutretan. Agkarutret, di panuno mo di word nga agkarutret. When no kasla mangpadagsen kada tayo, it gives us very clear guidance and eliminates our confusion. Proverbs chapter 3 verses 5 and 6 is a verse that you need to add into your collection of life verses. Inayon nyo, dahito nga collection, kadigiti life verses yo, kat kanayon nga pagbiagan tayo kumakakabsat. Gaputa iso dahito iti dakkel nga napintas nga pagtakderan tayo. Kuna na ti Biblia, trust in the Lord with all thine heart. Agtalek ka iti Apo, iti amin, apusom, ket, di kagtalged iti pannakaawat mo metlaeng. Kadigiti amin na daldalan mo ket isu ti bigbigem, ket isu iturong nanto dagiti daldalan mo. So ikamang tayo ti Apo kakabsat, dagiti amin nga dati panunot tayo, dagiti panggapyo itang alawas, at ngamin dagiti such times nga panunuton pelang katagkapoy ka nga mang panunuton Aglalano no dahito kat may isa nga parikot, kasi dim kayat nga panunutan pa yan. Dito iliwliwag, mulat tang hamukayat nga sumuul di panunod mo because
Day jela pa ng panunot mo kat kasle, day pukawon na, day no kuma ag basketball kat maawan ti momentum mo ng agbyag. Kasla dim kayatan kakabsat, awanen, amin, mairaman pati pa nagserbim iti Apo. Hanamot ka sa pula na kasjay, iti dapat nga karirik na tayo. Because makombat tayo dahil iti kakabsat, babaen iti panagkararag. So why pray? Because it provides a timely direction. Is that what you need right now? Timely direction, kakabsat, niya po Diyos, kat saan na nga ipaidam, nga isuro na ka, iti rumbeng nga aramidem iti panagbiag mo. Naanos ti Apo, He is long-suffering, kunana nga kat thy loving kindness hath made me great. Dayta kakabsat, iti kababalin, iti ama tayo sa langit. Plus, adda ni Apo Jesus, nga mangyabogado kada tayo. Kada dati Holy Spirit na, nga mangiturong, mangisuro, dagiti panunod tayo. Iso nga sapay tayo, iti dayti nga lawas kakabsat, victory upon victory, ti pagsakayan, ti biag tayo, we will ride from victory to victory because of our prayers. Apay kakabsat, nga iti pa nagkararag, kat iso ti ikaso tayo. Number 2, it prevents wrong decisions. It prevents wrong decisions. Prayer can help us avoid costly mistakes. Ano ka na sa unti costly mistakes? Dagitoy, maikalang tayo. Ala, adumot siguro dagiti nakaikalangan tayon, nakaisagbakan kung natin manlangan ng kakabsat. We learn a lot from it. But in the coming and the near future, mabalin tayo nga maliklikan, dagito'y kakabsat. No, linayan tayo. Dagiti panggap at dang plano tayo, babaen iti panagkararag. Proverbs chapter 16 verse number 3, the Bible says, "I-commit mo dagiti aramid mo iti Apo, ket dagiti pangpanggep mo, mapasingkedan danto." Wow! Ti Apo kakabsat iti mangpasingked. Adu masayang ken mapukaw no hantayo nga man nagkarkararag di ngamin kakabsat. Isu nga make prayer your habit. Number 3, because it eliminates worry and anxiety. It eliminates worry and anxiety. Tulungan na kang agpanunot nga nalawag. Ket babaen itital na nga ited ni Apo Dios, natalged ka, uray ado dagiti pagpaspasaram sang-sangwem nga problema ken responsibilidad iti panagbiag. One of my favorite verses is in Philippians chapter 4, verses 6 and 7, where it says, "Di kayo madanagan iti uray anya." Dakkel ngamin nga mang padagsen iti panagdanag. Ken dakkel pay nga isu ti pagsaksakitan ti ado, ala? DJ ko natin nga stress. Uri kasanot pa nagtetek mo't stress tab ka, dinamot maagasan, di danag mo kakabsat. At damot latad jay. Di ko ng brother Ryan, mangangkat sa nga rice cooker, at dalat tamot, di pa nagkibba, di pa nunot. Ngamanat ko na ti Apo, di kayo madanagan iti uray anya. No diket iti isu amin, babaen ti kararag kenar-araraw, agraman panagyaman, maipakaammo kuma dagiti dawdawat yu iti Diyos. Ang kuamuno anya, dagiti turungan tayo itangalawas, mabalin nga routine, no anya, dagiti schedule nga usual, isumanen itangalawas, mabalin mo't kakabsat nga problems ti agsangbay, kunayo siguro ti unag yukot, iyat, adayo mapo. Saan ko maapo? Una, hang kumano mabalbalin, ngam di tayo mo't tingil ti pasamak tinay lubungan, ni Apo Diyos mo tamin, ngam day Diyos nga makintenggal ti amin, anak ko na di kayo madanagan ti uray anya. No diket iso amin, babaen ti kararag ken ar-araraw. Agagawa tayo giding agararaw, absat. Saan lang nga nakagagagateng agubra, gagatan tayo ti agkararag. No kasano ti laing ken sikap ti agtrabaho, kasday much more kumapay ti panagagawa tayo agpray. May pakamo kuma, dagiti dawdawat yu iti Diyos. Ket tital na ti Diyos, alabsan na iti amin na panakaawat, ay wanan nanto dagiti puspuso yu, ken dagiti panunot yu, ken Kristo Jesus. Dakkel nga advantage mo ti panagbiag, no daking katital na ni Apo Diyos. Dakkel nga advantage mo, iting ka panang panangases, panang evaluate,
panang take dagiti sumangbay anyaman digitoy kakabsat. Nood daking ka itital na ni Apo Diyos. Kanayon ko nga ibagbaga kada kayo, nga dayti nga tal na kat saan nga kaslate ubing, nga jure bagbagyo kat malikkalikab nga malikyalikyatan de jegal bagat mayat pelat kat katawa na. Nga kasla pagbalinan na nga inaaya mamin kat kunana, alo, pigsampay, kunana. Malikkab lang or jegal bayon. Ha? Kahit no anat na igawa mo, kat inmalo mo, nagtal na ka man dita, kitam nga malikkab tagal bata yung ikarkararag, bupay nga pigsaan di Apo. Dita nga bagyo. Tanga minapay kakabsat, gaput kinaubing na, han na maawatan, DJ danger, DJ extent, DJ kakabsat nga agdama nga peggad. But no, datayo kakabsat kat we are not unaware. Aware tayo eh. Isor nagdanag tayo. Isor nagpulkog tayo kasi di kaalisto ti panagtaray ti panunot tayo. May isa lang nga banag nga nakitam kat dakat la unyunan kasano nga rodon no kastoy. What if agtarayan kakabsat nakapaspas-pas di ngamin. Ngem di giti nga banag agpreno ka basit. Tabaka isut pa ka itapwakam deda kinataray ta panunot mo. Why not nga umay ka ti Apo? Katibagam ken kuana digijay nga mapampanunot mo kutag sarita kayo Apo digitoy iti kaslang isuman iti makitak nga pagturungan digitoy nga sitwasyon. Apo ibagaklaking ka kasanon to nga rodon no kastoy Apo isuro nak ana trumbeng aramida gusto ka di deti damdamagak king ka what should I do Lord? Makisarita ka ti Apo kakabsat. He knows, He feels, and He can give to you the right answer. It eliminates worry and anxiety. Well, habang nga si bibiyag tayuhan nga maawan ti problema, nga mahantay kuma, ngagbiag nga adda pa nagdandanag. Number 4, it produces peacefulness. Maadaan tayo kakabsat, iti kinatalna ken kinatalged. It produces peacefulness. Psalms 29 verse number 11, the Lord will give His strength unto His people. What a blessing. Admitaram lang nga hamukaya, admitaram lang nga hawang gaway mo, ti Apo kakabsat, pabilgen na ka. The Lord gives strength unto His people. The Lord will bless His people with peace. Kuna na ti Ilocano, ti Apo it den nanto ti pigsa kadagiti tattao na. We are God's people. Dahita ti ibagam ti Apo kunam Lord, sapi kinunam ditoy, nga itdem to ti pigsa kadagiti tattaom, may saak kadagiti tattaom. Klamarek dito nga verse, Apo itdem kanyak ti pigsa. No dito bagik Apo, agpatingga akon, this is it. I am at the end of myself. But you said, you give strength to your people. Ti Apo, bendisyonan nanto ti ili na itikapya. Datayo dayjay kakabsat. Amen. Ti mangriribok ti panunot ket saan nga digitay pakadanagan. Ngem gapu tahan tay magunudan jay tal na nga gapu ti Apo. Ti dakkel nga mang padagsen ti biag tayo ket saan nga digitay pagdanagan. Ngem gapu ta awan kada tayo jay tal na ni Apo Dios. Because when we have the peace of God in the midst of a storm, nalag-an ti panang take mo dagiti sitwasyon ti panagbiag. Tital na wayaan na ti riknam, wayaan na ti panunot mo, tapnon ti biag mo, agbalin nga nakabungbunga. You'll be fruitful in the midst of your affliction. It produces peacefulness. Number 5, it invites God in our activity. Praying invites God in our activity. He will direct thy paths. Kung natin mo nga gundaway, binasa tayo di Proverbs 3, 5, and 6. Tihan tayo pa nagkararag, ket pa nagbiag nga pa nang surot ti bukod tayo nga pagayatan. At di tayo mo tagkararagan. Kayat na nga sa wan, hantay yung i-consider, iti panangidalan, panangiwaya, ti Apo, dagiti, addang tayo. So di tayo pa nagkararag, kabatugan na kakabsat, nga telata kayat tayo, iti kayat tayo nga pagpanurayan, ken surutin. So bigbigan tayo ti biyang iti Apo, ti tunggal addang, tapnon anyaman iti ganwat, agpalpak ken haan, ammo tayo nga nabalegi tayo lata. It is better to trust in the Lord than to put confidence in men.
mindsetan tayo, tibagbagi tayo, kadayta nga bersikulo. Agyaman tayo, no, adda maitulong ti tao, adda ti kari, adda di kiti makaalalay, maka-assist, ngem ti apo, og taliktekin kwa na, tano adda daman, makatulong kada tayo, ti apo mutlat ng tudijay. Isunamot lang tinangurnos ti amin. Last, finally but not the least, it gives energy, vibrance, youthfulness. Psalms 27 verse number 14, wait on the Lord, be of good courage. Tumurod ka. Kadating alawas, tumurod kayo kakabsat. Ang kay paupupay, tumurod ka. And He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Kunanan ti Ilocano, urayem ti Apo, tumured ka, ket pabilgen nanto tapusom. Urayem, kunak, iti Apo. Prayer can rejuvenate us when we are already exhausted. Do you feel exhausted? Sino kada kayo di feeling na exhausted, kakabsat? Awanan, nauyos na ang pigsamon. To be empowered and recharged, never unplug your connection on the throne of grace. The fountain of our youth rests on the throne in heaven. Kakabsat, hantay ko mga agbalin nga kastakin ni sino dete tao iti bigat nga insight ko. Juan Ponce de Leon, may isang explorer ken voyager nga di 16th century allegedly bagana nga nasarakan na kano iti danum. Ngano ininom mo ket nagdigos ka, umubing ka iti langa. Ngam nabigo siya at bigo ang lahat ng tao. But even up to this time, they say, that place is still in Florida. And people still drink the water. Nagiti tawag digos na pela jay with the hope nga umubing da kakabsat. They call it the fountain of youth. Pero ano ko na natin Biblia? The outward man perisheth, but the inward man is renewed day by day. Kasano nga dati inward man mapabaro? Gapo iti panangkit kita tayo panang birbirok dagiti banag na dadjay nga to. Ijay nga nakatugaw ijay trono. And on the throne, in prayer, nakakonektara kanayon iti prayer line tayo iti Apo. Iso nga iti dayti nga lawas, dayti nga message, ti kayat ti Apo, agbalintay kong mga managkarkararag. The Christian should work, Charles Spurgeon said, as if all depended upon him, but pray as if all depended upon God. Agtrabaho ka nga as if digidjay nga trabaho nakadepender dagang ka. Ngano dim aramiden awan mapasamak. Ngano agkararag ka nga as if everything depended on God. Ngano awan met isuna, awan met iti mapasamak. Let us pray. Amen? Agkararag tayo man, agkarkararag tayo mga kakabsat. Kaduray yan at yan mo, drive and pray. Watch and pray. Ay, ano, DJ Pastor, tayo agbuy-buya ak nga agkarkararag. Watch and pray. Eat and pray. Ride and pray. Work and pray. But malaksit ka, digito'y kakabsat, let us set aside time to pray. Don't ever give up. Just pray.